Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәрүәз Рафиҡов. Илайыр районында Аҫылташ башҡорт йәштәр мәғариф форумы үтте. Унда ҡатнашыусылар үҙҙәренең проекттарын тормошҡа ашырыу мәсьәләләрен өйрәнде, эксперттарҙың сығыштарын тыңланы, шулай уҡ актуаль мәсьәләләрҙе тикшерҙе. Нисек кенә булмаһын, киләсәк йәштәр ҡулында. Шуға күрә форумда үҙ теленә, халҡына, иленә битараф булмаған ҡыҙ һәм егеттәр йыйылды. Берҙәм Рәсәй партияһының Йәш гвардия ойошмаһы һәм Яҡташтар ассоциацияһы ойошмаһынан барлыҡҡа килгән Аҫылташ форумында ҡатнашыусылар халыҡ мираҫының тарихи, мәҙәни аспекттарын өйрәнде. Башҡорт йәштәрен берләштереү механизмдарын төҙөү серҙәрен эҙләне, шәхси үҫеш тренингтары, этноквестар, төрлө майҙансыҡтар үткәрҙе. Күп кенә ойоштороусылар менән 50 кеше менән бу форумда әҙерләнек. 2 ай буйы форумға әҙерләндек, ҡатмарлы эш булды. Шулай уҡ йәштәр өсөн һәм бары тик энтузиазм менән бу форумда башҡарҙык. Бына бөгөн площадка әҙер, беҙ кисә килдек һәм инде ҡатмарлы эш башҡарҙык. Ни өсөн беҙ был эште эшләйбеҙ, ни өсөн ниндәй мәғәнә, ниндәй маҡсат? Йәштәр үҙҙәренә яҡшы үҫер өсөн урын тапһын тип беҙ йәшәйбеҙ. Аҫылташ форумында яңғыраған төп темаларҙың береһе туған телдәрҙе шул иҫәптән башҡорт телен һанлаштырыу булды. Күгәрсен районынан блогер Ильяс Байғусҡаров һанлы технологиялар һәм интернетта туған телдәге контент, туған телде һаҡлау өсөн мөһим факторҙар тип иҫәпләй. Беҙ цифрлы технологиялар дәүерендә йәшәйбеҙ. Смартфондар, компьютерҙар, социаль сеттәрҙәр тормошобоҙҙа ныҡлы урын алды. Мәҫәлән, беҙҙең аккаунттарға яҙылыусылар, шул иҫәптән балалар, туған телдә стористар күреп, шулай эшләргә мөмкин һәм кәрәк икәнен аңлай башлай. Беҙҙән күреп үҙҙәре лә туған телдә видеолар ҡуя, шулай итеп тиҫтерҙәре араһында башҡорт телен тарата, ти Ильяс. Блогер фекеренсә, хәҙерге балаларға халыҡ эпостары мотивтары буйынса стилләштерелгән йәнһүрәттәр, туған телдә эшләнгән үҫтереүсе уйындар кәрәк. Мин бик шатмын, Йәш яҡташтар ассоциацияһы берлекмәһе мине ошо сараға саҡырған өсөн. Сөнки Башҡортостанда мине әле саҡырғандар юҡ, Рәсәй буйлап йөрөһәм дә. Бик шатмын мында күп дуҫтарым килгән өсөн, күп башҡорт йәштәре йыйылған өсөн. Бөтәһенә лә рәхмәтмен. Был саралар үтеп торһон, ауырыуҙар юҡмаһын, булмаһын. Туған телдәрҙе һанлаштырыу буйынса перспективалы проекттар байтаҡ. Был йүнәлештә ғилми ойошмалар да, ирекмәндәр ҙә эш алып бара. Беҙ башҡорт телендә электрон һүҙлектәр, һанлы белем биреү проекттары, йәнһүрәттәр һәм сериалдар барлыҡҡа килеүенә шаһитбыҙ. Мәҫәлән, Тамыр телеканалы лайыҡлы интернет-контент етештерә, бер төркөм блогерҙар үҫтереп сығарҙы. Башҡорт Википедияһы, Вики-ирекмәндәр хәрәкәте уңышлы үҫешә. Телмәр синтезаторы, виртуаль ярҙамсылар, боттар булдырыу буйынса эш алып барыла. Республика халыҡтары телдәрен үҫтереү һәм һаҡлау буйынса дәүләт программаһы, грант ярҙамы системаһы әҙерләгән һәм тормошҡа ашырыла. Аҫылташ форумы барышында проекттар конвейерла ойошторолдо, еңеүселәр Аҫылташ бренды партнерҙарынан һәм эксперттарынан гранттар һәм остаз ярҙамы алды. Дилбәр Солтангилдина, Гөлдар Ҡадаева, Фәрүәз Рафиҡов, Илдус Сурин, яңылыҡтар өсөн. Вакансиялар йәрминкәһе эш эҙләүселәр һәм уны тәҡдим итеүселәр өсөн бик уңайлы мөхит. Шуға ла Сибай мәшғүллек үҙәге ошондай йәрминкәләрҙе йышыраҡ ойоштороп, ҡалалаштарҙың финанс һәм иҡтисади хәлен яҡшыртырға тырыша. Тулыраҡ мәғлүмәтте беҙҙең ижади төркөм әҙерләне. Вакансиялар йәрминкәһе күптән уҙғарыла һәм ул ике яҡ өсөн дә бик отошло. Ҡаланың мәшғүллек үҙәгендә һуңғы тапҡыр ойошторолған йәрминкәлә Сибайҙарҙы ғына түгел, тотош Урал аръяғы халҡын вахта ысулы менән эшкә йәлеп итеү маҡсаты ҡуйылды. Ундай мөмкинлекте эш эҙләүселәргә СНЭМА сервис йәмғиәте тәҡдим итә. Республикабыҙҙың иң эре төҙөлөш компанияларының береһе булған предприятие төҙөлөш-монтаж, көйләп ебәреү, сервис хеҙмәтләндереүе һәм Рәсәйҙең яғыулыҡ энергетик комплексын метрология йәһәтенән тәьмин итә. Уның филиалдары һәм вәкилдәре, структура подразделениялары бөтә ил буйынса булдырылған. Шуларҙың береһе күптән түгел беҙҙең Сибай ҡалаһында ла эшләй башланы. Әлеге ваҡытта компанияға слесарҙар, монтажниктар, инженерҙар, водителдәр, машинистар һәм мастерҙар дөйөм алғанда 30-дан ашыу һөнәр эйәләре талап ителә. Сегодня проводится очередная ярмарка вакансий. Сираттағы вакансиялар йәрминкәһе шуныһы менән әһәмиәтле. Предприятияның урынында структур подразделениеһы уңышлы эшләй башлаған ваҡытта уҙғарылыуында. Хәҙер Сибайҙар һәм төбәктә йәшәүселәр вахта ысулы менән эшкә үҙебеҙҙең ҡалала урынлашып, сит тарафтарға барып эшләп ҡайта ала. Тимәк, рәсми эшкә урынлашыусыларҙың социаль пакетҡа хоҡуғы була. Ҡырҙа йәшәүселәрҙе күптәре бындай мөмкинлектән файҙалана алмай. Эш хаҡының да ярайһы уҡ кимәлде булыуы ҡыҙыҡтыра. СНЭМА сервис йәмғиәте уҙғарған вакансиялар йәрминкәһе аша эш табыусыларға сараның тағы бер ыңғай яғын әйтеп үтеү кәрәк. Эш хаҡының конвертта һоро схема аша түгел, рәсми рәүештә түләнеүендә. Кешеләрҙең хеҙмәте тейешле баһалана һәм тейешле кимәлдә түләнә.
Ниндәй ҙә сәбәптәр арҡаһында төҙөлөш компанияһы уҙғарған эш тәҡдим итеү сараһында ҡатнаша алмағандарға борсолорға урын юҡ. Ундайҙар туранан-тура Сибай халыҡ мәшғүллеге үҙәгенә барып анкета тултыра һәм ойошмаға талап ителгән һөнәрҙәр буйынса тулы мәғлүмәт ала ала. Дилбәр Солтангилдина, Гөлдар Ҡадаева, Татьяна Огурцова, Илдус Сурин. Яңылыҡтар өсөн. Ҡалабыҙҙа Сибай прививкалы акцияһы дауам итә. 15 июлдә башланған сара урында август аҙағына тиклем ойошторола. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Етеп килгән шәмбе, йәғни 14 августта Сибай телевидениеһында Сибай прививкалы акция сектарында икенсе отош үткәреләсәк. Беренсе отошта төрлө призларға лайыҡ булыусылар бүләктәрен алып бөттө тиерлек. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, сарала 1 августан алып 14 августҡа тиклем COVID-19 сиренә ҡаршы прививканың беренсе компонентын яһатыусы йәки вакцинаның тулы курсын үтеүсе 12 йәштән алып өлкәндәр даландарын һынап ҡарай ала. Акцияла ҡатнашыу купондарын вакцинацияға алдан яҙылыу пункттарында, ҡала китапханалары һәм тиҫтер балалар, үҫмерҙәр һәм йәштәр клубында тултырырға мөмкин. Был бүгінгі көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең менән мин Фәрүәз Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла бәйәнештә Instagram һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ!